tiko ni serikali mai dingo mi rotal tinga mai vi Mr. Mbera ena singa ni ko na wana nanunga ena relesu na kawarango sambalola ni wagana nanu ena relesu kinamboda ni nduru masima au mateda na kene rengo au tiloma sombo kinandrunga ni lomango tawadengo ni sui mai na suingo kanya udundina mai serengo na uto ni lalakayongo esa Rimo City e Visinga. Ni kera ubikodi ena nondomo riba kasuina. Ngai tako sona vere me vagandiloya anongundina mboloveti ngosaka na dhau ni lewa kawika. Rui wombale nongo rokovian di keira na wikana. Kinona ilango melea laurai ena ndona kamunanga. Au wakasukai mai ena senga kaunganga sedava ni tueleta ni ndondomongo matamboko kaledava. Sala ingude nongo inaki ninda ambula bagabanua. Kau tundai taki veira saka na kena matua. Ledava ni ndondomongo rui kaukaua ni solisele wuniboli vea wanongo lewambua. Babadi na nrondolangi matalia kandakila. Ngai mai lewai mai meu kaliditani mai wa. Nia kau we tabalena ka rau koro watanga mosi ngai mirekia una kia na uda mbata. Ena taunda kweni wakawati au dingo manona bosa. Meu kaukaua katunde ni kengundomo ni kinodha. Ni savia lambati keirau na lewaya ia merabosota kina muka watangani kuwa le nungu moli mbota. Anduru masi mana nona bebagande taki ni na tatembi elingangu nona parisi ni akawi ni matalia ni seni kawika e mateda ondalamani meu te kiwa na senimbua i nongu wundi kasiraki. Leombua nongu wano ni ndondomongo motungana. Niko matani wai tobuloni e nambuda ni karamada. Ndondomongo e na karoni adhawa ni sena mbala kamena woi wakabundi tu na kena vimataka. Na ilala kai tambe wolitu e na nongu nanuma na koro ndina mati ulu ni wanua sudu mai uluna. Koro turanga makawa na idawuti au laidova kena mangiti e mbutandamo daumatedi na ura. Nangudhi ni watu e kilai woli tu karongo ni ndarui ka watanga kakaweya wakoko. Na wuni kau sevingi nreulo wuni kodo ndaulangati woli e nawaya nangu siti ni dolo. Tarambea wana kena ndomoni nondarundui parataisi. Kena kau salu elembuluti au ni tikiwi. Ndondomongo roleombua e waka rukunivi mongai dingoma nongu wono ke ulumuta na moivi. Na ruana mbake ni vei musuki e laki taranao. Kadambori ki ulunda ninda akuvanga ni soso. Laki vurume mea na uto ni sarasara ikanielo. Ia vei au le nongu leombua o koko tuno. Nrolo sombu na weni mbuka kandolo na reo riva. Waka taso soko ni ndondomongo endau murisinga. Ona koro levo me udhengu ni mbera saka ni uchaiva kina ikarua ni koro ni omuria na wendina. Kira saka me udhava sana mbola le sunomoa. Au waka tiko yani ena sana levo nduandua. Ni waka yala nonda tiko ke walewa mekua. Me nomu ni iau na salu ngo kawika. Na salu ngo kawika wata kena mboa. Ya bekem ni na bewekani ndo bote tiko maine singa bina kenindai na nondaru serikali namaki madingo mi rasar talangana kena ya wane mataka ni ko bolana namu serikali email tang mai via maria@vtfm.com.fj ke kai senga e karani nambita bolanga ya wakautamai ena VTFM rotolundua ena Waimanu Road